Ah ouais, shanté, oh. Bin, sé bon, shant pou sa mèm, la fé, on diré, ma fé figir. Koman sa va, Miguel ? La mèm, ah, oh. Hein, ah bon ? Toujour an mod plis lay. An mod plis lay, ouais. Ou na konbien plis lay, ou ? Hein. Parske la, i fé koi, vanpir ? Fé koi, vanpir ? Oui, si dan vanpir, ékout amoin la, mi koné vanpir i vien pa. Ah bon ? É an plis ke sa, ah, mèm mé kèl ki sé Zanpir, moin na rien avèk Zanpir, non ? Non, pa Zanpir, vanpir. Vanpir, ah bon, dakor. É an plis ke sa, é an plis ke le vanpir, hein, mé lé protézé. Hein. Mé lé protézé avèk ou. Ah bon ? Parske ou koné poukoué ? Hein. Ou koné isi, ou koné pa. Hein, non, non. Ah, ou sé Jézi-Kri. JC. Jean-Claude, Jézi-Kri. Nou sa parl de l'au-delà, nou sa parl des expériences de mort imminente cet après-midi lors d'une émission aussi avec une femme qui s'appelle Mathilda Moutoussamy, qui est de métropole là-bas et qui est à La Réunion de passage ici, qui va nous parler aussi de tout ce qui est énergétique, les soins énergétiques et tout ça, hein. Donc, c'est pour ça que tout est lié, in solidum, comme on dirait en bon latin, hein. Té, aou la, ou koné tro zafèr, mi gingn pa réponn aou, parske le bann mo la, lé difisil pou moin, sa. Ah bon ? Hein, hein. É amoin, la semèn la, pou di, in mésyé, i apèl Bébé. Oui. Li apèl Bébé, li suiv Kanal Austral, li, tou lé zour li lé dovan son télé. Hein. É li koné aou, li, solman, ou la fine koz avèk li, mé solman, ou va pa kashé li konm i di Bébé. Hein. Mé non, mé mi gingn pa di ali salu Bébé, moin. É, sinon, non, non, mé non, moun la kaz va dir amoin konmsa, ah, ou apèl demoun Bébé ou koman la ? Non, ali Bébé, sé B E B avèk B. Ah bon ? On diré Bébé, kan Bébé, ou la mouru la, la B E B E, bin, ti Bébé. Bébé, big up aou, é le mésaz lé pasé, parske li la di amoin koman, mé lé koté Jézi-Kri. Mé bon, mé lé koté le garson de Dieu. OK, alor, Bébé, alor, Bébé, nou yèm aou. Alor, Bébé, big up. Alé, bon, kisa nou na koté nou osi la ? É néna in mésyé shantèr la, mi apèl Jean-Claude. Jean-Claude G. Ay, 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 non, non, Jézi-Kri, koté moin. Na dé Jézi-Kri koté ou. Mi voi konm i di, mé protézé, sa, ti kroi pa moin sa. Bondié protèz pou moin konm JC. Alor, bin, li, li sort Sin-Zozèf, sé in boug, bon, li la fé la rout, li la ni oir son frèr, li di amoin son frèr Jean-Claude. La 7 an, li la pa vi Jean-Claude, 7 an. Ouais. Alor la, kan dé JC i rankont, mi koné pa kosa i fé, koman sa i fé, MJC, oubien konmsa, mé banna néna afèr pou di. Ah, sé JCG. JCG, alor. Gigan. Ah, Gigan. Gigan, sé in gran fami, sa. Ouais. Gigan, sé in gran fami. Néna bann Gigan an Frans su Kanal Austral. Ouais. Tout i rogard. Mé big up aou, madam, mi koné pi son prénon, mé Gigan, big up azot. Épi Kanal Austral, toujour prézan. Kanal Austral lé mazistral. Lé bon, alor. Ah, bon. Jean-Claude Gigan, alor, Jean-Claude Gigan la rozoinn anou osi. Koman i lé, Jean-Claude ? Oui, sa va, Jean-Claude, bonjour, tu vas bien ? Sa va, sa va, na lontan nou la pankor vi anou. Sé vré, oui, sé vré ke mi vé dir ki fé 7 an nou la pankor vi anou, mé zordi sé vivman in vré plézir de venir shé toi. Ah, dakor, ou la fé la rout dopi Sin-Zozèf. É pi, a lokazion, nou la rankont le kamarad Julien. Ouais. Non, Milien Germinal. Milien Germinal. Milien Germinal. Ouais, ouais. Voilà. Ah bon ? Ah, li di ah bon, li. Ah, sé pou sa, tout la kuizine ki fé isi lé bon, hein. Ah ouais, sé sa, bon. Ouais. Té, la kuizine isi, lété avan moin ariv la, sa. É mi diré, sé vré, zordi, moin la pri in ti pé de rekil, mé mi vé dir ke, bin, zordi i fé amoin plézir de revenir isi. Ouais. Voulé absoliman revenir in ti kou shé Kanal Austral. É pi in ti big up a tout lé téléspèktatèr de Kanal Austral. Dakor. É pi, bin, a bientôt, ke lané proshèn avèk de nouvèl shanson. Mé bien sir, la, ou rovien in ti pé o devan de la sèn, parske la, nou la fé in ti pé le mor sé dernié tan, hein, mé pétèt nou va an reparlé talèr, mé la, ou rovien in ti pé. Oui, mé mi pans plito an débi d'ané proshèn, hein. Débi d'ané proshèn. Ouais. Hein, dakor. Mé lé shanson, lé la, lé anrozistré, i rès ke la miz an boit a fèr, hein. Lé bon. Mé mi vé dir, oh, voilà, moin la pri in ti pé de distans, kan mèm. Mi rant dan zot konvèrsasion, mi koné, dan momon, i doi pa, hein. É amoin, la, mi èmré, amoin, Milien, mi èmré ke JC, G, i bèz in ti bout a kapéla pou nou, la. Ah bon ? A kapéla ? Ouais, in ti morso, morso, in bon morso bien koni, sa. Bin la, mi partiré plis su in ti séga ke moin la fé, pétèt, sé konm di, la miz an boit lé fé. Ouais, ouais. Moin, mé si tu veux, moin la fé in ti pé in shanson par rapor, tu koné, Milien, parfoi, kan lé jan ke lé dèrièr dan in gro biro, la, i sou-estim anou in ti pé, ou konpran ? Ouais, ouais, ouais. Donk, mi vé dir, voilà, moin, mi fé sa, mi Atann aou, atann aou. Ralim la limièr, Milien. Ralim la limièr. Ah, ou tinn la limièr pou rantré, pou trap in afèr. Excusez, excusez. É la, ou rovien avèk in afèr. Ah la la, in ti séga, alor. Ti séga. Voilà, i fé in ti séga ansanm. Maya Pek Gigan. Voilà, sé konm mi di a Milien, puiske avan la, mèm, mi diré mèm aktièlman, la, konmsa, mi di, na dé jan, souvan, ankor plito bien plasé, i sou-estim in ti pé lé jan, lé in ti pé mizèr, mi diré. Donk, moin la voulu donn a konprann, bin, si in zour moin néna in ti pé de moiyin, moin osi mi sort la mèr, ouais. Anvoy lé zafèr, la. Alé, lé bon, lé bon. In zour, in zour, si moin néna lé moiyin, moin osi moin va pran lavion. Ma kit in kou La Rényon, moin va repas pou in pilon. In zour, si moin néna lé moiyin, moin osi moin va pran lavion. Ma bèl isi la tèr. Fé pitié kan lé shomèr. Ouais. Merci beaucoup. Ouais, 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 ouais. Sa, sé in ti shanson ki la été ékri par in, malérèzman, sété in gran kamarad amoin, avèk, li lété dan la mizik osi avan. Ouais. Mé malérèzman, bin, mi diré, alé, sèt shanson rann ali in ti pé omaz, bin, zordi, li lé pi de se monn, in. Lé bon. É in ti koukou a Rémi, Rémi Warou, Saint-Joseph. Dakor, lé bon, lé bon. É ou koné kosa kuiziné in instan la, in ? In ? Ah, parske la, se midi la, midi, in, nou néna in ti boukané de poulé. Le boss, sé Milien, in, avèk Toto. Le boss, sé Milien. Milien sa teni la kaméra zordi parske sé moin ki sa kuizine avèk ou zordi. Nou dé ou. Sa kuizine ansanm. Lé rar mi pas dèrièr la kaméra, moin. Nou dé ansanm, na pa de sousi. Non, dovan la kaméra, é la, zordi, in, dan in ti instan. JC avèk JC. Avèk plézir, Jean-Claude. É an plis ke JC avèk JC, néna G avèk G. Ah, avèk Germinal. Germinal, voilà, voilà, voilà. Tout est lié, tout est lié ce soir. Alors, un petit rougail de, pas boucané, hein, un rougail de zandouille au poulet, hein, le temps de bouillir là-bas, là, sur le feu. Et puis après, là, un petit sauce crabe. Hein, crabe, hein, lé bon. É domaz qu'Alix lé pa la, par kont. Moin, mi la apèl yèr soir, mé kisa i di, oh, pétèt li va arivé. Posib li pé débarké. Ouais, si ma apèl ali yèr, di amoin ke li pétèt pa oblizé zordi, li lé la, mé zénéralman, le mardi soir, li lé la, mé le vandredi, kèlkefoi, sé difisil pou li, parske li abit loin, li lé Saint-Louis, laba, de tout fason, koi. Bin, lé bon. Bin, Nelson va kuiziné, alor. Pa de sousi, Jean-Claude. Hein ? Li va kuiziné. Émilien, ah oui, i paré ke zordi, ou sa pran la kaméra, ou sa fé le komantèr. Ou sa fé le Jean-Claude Coindin. Mi sa fé Jean-Claude Coindin. Zordi, mi fé Jean-Claude Coindin. Oui, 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 oui. Zordi, mi fé Jean-Claude Coindin. Jean-Claude Coindin avèk JC lé la. Jean-Claude Coindin avèk JC lé la. Big up Kanal Austral, ouais. Parske Kanal Austral, lé mazistral. Lé bon, a tout de suite, hein. Dan in instan, nou pas an kuizine, lé bon ? Ah, pa de sousi, Jean-Claude. Lé bon. Sa, vivman, i fé vréman plézir d'èt avèk toi. Lé bon. Alor, bonjour les amis. Zordi, sé Kanal Austral. Kanal Austral lé mazistral. Alor, zordi, nou na Jean-Claude sera à la cuisine. Salut Jean-Claude, et salut Jean-Claude aussi qui est avec moi. Mais salut Jean-Claude aussi, parce que li, li vé fé son Jean-Claude Coindin zordi. Ah, moin, Jean-Claude Coindin zordi la. Donk, nou na troi Jean-Claude zordi, hein. Ah, sé le bienvenu. Alor, nou na Jean-Claude Coindin, nou na Jean-Claude Gigan é Malo, Malo le guitariste. Malo, li prépar son kouto pou koup son tomat. Christian. Christian. Alor, Christian, koman i lé ? Bien ? Ékout, sa va, sa va bien, bien. É ou té koné mésyé la, alor ? Oui. Hein ? Ou koné ali ? Bin, na tèlman d'artis i pas, donk, de vizaz, nou pa oublié. Dakor. Sé vré, nou, j'ai fait deux émissions de cuisine ici avec Jean-Claude Coindin. Mé na lontan, na omoin 7 an, na omoin 7 an, 7 an déza, mé Christian lété la osi. Ouais, ouais, ouais. Alor, Jean-Claude Gigan, hein, ke nou koné dopi lontan, est un artiste chanteur du sud sauvage, comme on dit, hein, de Saint-Joseph. É bon, li la fé pa mal de shanson, li la fé in ti poz sé dernié tan, li revien lané proshèn pou, bon, de nouvèl shanson, de nouvèl album. Mé la, li la pas in ti kou avèk nou pou kuizine in ti kou shé nou osi. Parske Jean-Claude, nou sava fé in ti krab la, regard la, Émilien, in ti sos krab. Épi apré, de lot koté, dan la marmit, nou la vi dopi talèr, avan le débu de lémision, dé zandouy de poulé. Voilà. Ouais, dé zandouy de poulé. Donk zordi, pa de por la, pou Malo, lé bon. É ansuit, pou ou, nou nora donk osi dé krab, hein. Lé krab, lé bon pou ou. Super. Parske Émilien, li lé in krab aérien. Li lé in krab aérien, voilà. Véjétarien osi, hein. Donk, Jean-Claude Gigan avèk Malo, pi dan in instan, talèr, nou nora Julie osi va arivé, é tousa, é tout la bann, hein, kom dabitid, hein, nou va komansé a fèr sèt émision de kuizine la. Hein, dé ti pla zordi, in ti pla a baz de poulé, in ot baz de poison, de krustasé. É bin, voilà. Voilà, la prézantasion lé fé. Malo lé antrin koup zoignon é la, é tomat. Alor, Malo, an form ? Sa va, sa va, sa va. Bien, lé kontan de koup zoignon la. Koté tomat. Tomat. Ali spésialis koup tomat, li, marmay, gard sa. Ah non, li voi, li lé fin dan le domèn. Gard, oui, parske mi di sa, parske mi gard, oui, koman i fé. Li vé rien, la. Ah. Ah, bah, sa, sété, sa, sé in télé konbien ? I rat pa sa, konbien ? T'as dit cette fois-ci. Sinon, Malo, an form ? Sa va bien. Alé, bonèr zordi, alor. Ouais, ouais. Ah bon. Ti garson lé bien ? Ok, an form. Alor, dabitid, nou néna in ti big up pou fé demoun, non ? Ok, mi sa souèt joyeux anniversaire ma petite fille Elsa. Voilà. Alor, Elsa, pépé, papi, fé joyeux anniversaire. Voilà. Hein ? Alor, Jean-Claude, koman i lé la ? Ou tourn vir, kosa ou antrinn rodé pou fé la ? Bin, mi tourn vir, mé la, nout Jean-Claude Coindin pa dèrièr kaméra laba. Jean-Claude Emilien. Jean-Claude Emilien. Voilà, bin, ouais. La, Malo, tann rogard, li na le stil pou prépar lé tomat é tou, hein, donk lé normal ke nou lès ali fé lé tomat. Mé ou la, oparavan, ou la fine fé osi lay, lé zoignon é tou sa, hein, Jean-Claude ? Hein, Jean-Claude Gigant, hein, lé zoignon, lay, Milien la fine préparé. Parske dan le rougay zandouy ke nou sa fé dan in instan la, hein, lé zandouy na déza tout sak i fo dedan. Ah, sa, sé... Lé zandouy na le tin dedan, hein. Ah, na du zirof, na du poiv, na du sèl dedan é tou sa, hein. Donk nou la bien fé désalé la, nou va gouté apré. É in bon rougay, normalman, hein, kan i di rougay, normalman, moin, mi mèt pa safran dedan, hein. Apré sa, ti vé mèt safran dedan, i mèt, hein. É par égzanp, Jean-Claude Gigant, pétèt li va mèt safran, li, parske li lé bien zone. Non, pa sa. É pi, i sort dan in péi ousa i vann safran. Péi safran. Ah, ou mèt safran dan rougay zandouy ? Té, mé mi préfèr fé konm Jean-Claude Gandin, mi préfèr fé in ti rougay tomat sinpleman. Mi fé bien fonn tomat, bien rouz. Bien rouz, bien rouz. Malo, koman ou préfèr, ou ? Dakor. Ah, moin, peu importe. Ah, peu importe. Peu importe. Malo, sé ke li, li se prononce pas. Voilà, hein, parske Malo, li lé adaptab, li. Bon, la, bien di, oh, la dab sou avèk boukané, li pé mèt safran. Hein. Kari tizak, poitrine fimé, lé ankor potab. Ah bon ? É sa, ankor potab ou akomodab ? Moin, zamé konpri. Sé akomodab ou akomodab ? Ah, ou koné kisa i shant sa, ou sa di transporté la, kisa i shant sa ? Volé. Sé... É, ou poz la késtion, bin, pou pa té, mé oui, mé oui, mé sa, sa, ti koné pa, sé ke Jean-Paul Volnay la ékri sèt shanson-la, mé celui qui a chanté cette chanson-là ici, c'est Ignace Almar. Ah bon. Fo konèt, hein. Mé, machin, Jean-Paul Volnay la ékri la shanson, épi li la shanté osi. Oui, mé li la intèrprété osi. Li la intèrprété osi, hein. Mé tout konm Kari Bishik, par égzanp, tout konm Kari Bishik, èske, ki lété intèrprété par Ignace, mé èske zot i koné ki la ékri ? Ah oui, oui, Johnny Laporte. Johnny Laporte, té, kèlkin isi, hein. Apré, Brèd Mouroum, hein, safran dan Brèd Mouroum, mé osi, Ignace Almar la intèrprété pandan dé zané, dé zané, alor ke sété ékri par Jean-Paul Volnay osi, hein. Ignace la touzour été in trè, trè, trè bon intèrprèt, hein, mé li la zamé tro ékri, hein, lézot la ékri bokou pou li, notaman Jean-Paul Volnay la ékri pou li, Ignace, lui, li lavé sorti in 45 tours shé Isadix osi. Oui, avèk, dan se tan-la, avèk Gaby. Avèk Gaby Laï-Kune dan se tan-la, ouais, ouais, ouais. Voilà. É moin, mi diré, Ignace, pou moin, sé, mi di ke sé la bèrsé mon anfans. Mi vé dir, parske moin mèm, moin, shé moin, moin lavé son 45 tours, é mi ador sèt shanson-la. Moin la fine ariv mèm a Maurice, mi vé dir, dovan ou, in foi, navé kèlkin té pé shanté, té fatigé in ti pé la voi, moin la pri la relèv, moin la kraz son morso laba, konpran ? Ah bon. Donk, sé pou sa. Talèr, pétèt, pou rann ali in ti omaz, la di, fo rann kan li lé vivan, fo... Mé bon, nou va fé sa talèr sur sèn laba, parske nou na in gitaris lé la, na in batèr zis laba dèrièr la kaméra laba, épi moin mi sra laba, sé Pierre Poirot o shan talèr, hein. Mé la, nou doi kontinié a travay in ti pé, nou, la. Alor, lé zami, zot la vi, nou na bann ansiklopédi kiltir rényonèz la. É Jean-Claude Coindin, Jean-Claude Gigant, banna i koné tout zafèr dési la mizik rényonèz. É apré, nou na Malo. É Malo, pa tout, pa tout, mé an tou ka, lé zartis du moman, lé zartis il y a 20 ans ou 30 ans de cela, é bin, nou na, a fors, hein, nou koné in ti pé le parkour, in ti pé ki la shanté koi, ki la shanté ki, ki la intèrprété tèl ou tèl shanson é ki la fé tèl ou tèl mizik, parske avan, lé zartis, lé shantèr lété pa bokou mizisien. Ouais. É aktièlman, de plus en plus, on retrouve des artistes qui sont aussi musiciens. In gran kopin aou ke ou koné bien, ki Payet, Jérôme Payet, hein, ki lé in gran mizisien osi, in bon gitaris osi, hein. Donk, aktièlman, on retrouve des jeunes qui reprennent le dessus et qui sont des artistes chanteurs et musiciens en même temps. Milien, regard in ti kou kisa i vien de lot koté laba. Regard in ti kou la, regard in ti kou, regard in kou la. Ouh, papa. Coucou, ça va ? C'est Julie qui arrive. C'est Julie qui arrive. Alors. Bon, Julie qui arrive et qui dit bonjour tout le monde. Ben ouais. Et regarde qui est là, Jean-Claude Gigant. Alor, dovan marmit zandouy, lé si fé d'boi la, nou na mésyé Jean-Claude Gigant, sa di in ti mo la. Oui, bin, ékout, mé zordi, moin, ansanm Jean-Claude Coindin, de fé in ti pé le, fé kui a manzé ansanm. Épi, o pasaz, isi, sur Kanal Austral, mi pas in ti bonjour a mon frèr Calix, épi a Jocelyn Soubaya de la Plaine des Cafres. Dakor, lé pasé le mésaz. Super, sa, Jean-Claude. Mais comment ça se fait, c'est mon cadeau et c'est vous qui ouvrez mon cadeau ? C'est pas pour moi, mais je déballe ton cadeau. Mamodo. C'est un magnifique cadeau que monsieur Jean-Claude Gigant t'a fait. Regarde-moi ça, le rouge. Oui. Malbar. Ou mèt rouge ? Bah oui, mé Lacoste rouge, moin. Mé in pé vié. Donc maintenant, on aura un neuf. Là, tu seras obligé de mettre du rouge, hein ? Bah, c'est magnifique, hein ? Oui, oui. Waouh, magnifique, ce petit Lacoste rouge. Bon, c'est taille M, par contre, on aurait dû prendre peut-être du L. Koman lé la shapèl ? Changer. Oui, on met à la chapelle. Le premier, on va mettre. Bon, ok, arèt di dé bétiz la, nou sava, alor. Lé bon, alé, ranz bien. On coupera pas cabri, hein ? Hein, lé bon, lé bon, lé bon. Salut Joli Polo. Lé bon, ok. Alor, sa avans ? Tomat, hein ? Ouais, ou koup sa an bien, an bon ti julienne konmsa, hein ? Ouais, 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 ouais. Ouais. Ah, lé bon, dernié la, hein. Lès la fin. Chanz pa labitid. Hein ? Chanz pa labitid. Chanz pa labitid. Hein ? Oh, kisa i fé koi la ? Hein ? Ki fé koi la ? Bon, Jean-Claude Gigant va faire la sauce crabe. Oui. Et moi, ma fé le boucané. Hein ? Ok, andouy. Andouy. Lé bon ? Lé bon. Hein ? Alor, Milien i mèt do ri o fé. Ah, Milien, lé ékspèr dan... Milien, ou la mèt do ri o fé. Mèt do ri o fé pou manzé. Ouais. Manzé, sé la baz. Manzé, sé la baz, alor. Ah, bin, lé bon, alor, ok, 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 ok. Donn pa Julie mèt do ri o fé, parske sinon, son bann bag va rès dedan. Mi mèt tou lé zour la kaz. Non, mé si bann bag i rès dedan. Bin, lé pa grav, i va gingn la fèv konm la dernièr foi. Ouais. Nora la fèv. Nora la fèv. Voilà, la fèv dan le ri. Dakor. La fèv dan le ri. Voilà. Lé bon. In ri, isi, lé la, son min, nou va gingn in ri avèk la poud d'or. Ah oui. La poud d'or. Ah oui. La poud de l'or, mi mèt de l'or dedan, voilà. Alor, mi, dan gato, i mèt, gato, néna bann trin l'or dedan. Ah, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Mèrsi bien pou le gato de samdi. Yes. Bon anivèrsèr. Super, ton gato, hein ? Mia. Ou la pa di ali mèrsi. Bin, mèrsi ankor pou le gato, hein. Mèm si ke ou la pa gingn rès avèk nou. Sé pa grav, sa. Mé an tou ka, mèrsi bokou. Mi remèrsi Eddie Arzak ki la fé le gato. Ah bon ? Big up à Eddie. Big up à Eddie Arzak. Kanal Austral, bien, Mao. Mèrsi bokou, hein. Mèrsi bokou. Lé zandouy, lé bon, la fini kui son dézièm lo. Lé bon. Bon. Lash in ti morso. Lé bon. Mi lès ou fé alor, hein. Lé bon, lé bon. Ouais. Apré, ou fé la. Ma fé le rès apré. Alor, Malo, lé bon, hein. Ou voi koman la shèr lé fèrm, hein. Mi koup ali, ouais, konmsa, voilà. Mi koup ali an siflan, hein. Non, pa an siflan, ou koup droit, koman, konmsa. Parske si ou koup an siflan, la, hein, li va désharné, li, hein. Voilà. Ouais, bon, ou koup ali droit konmsa, de 2 santimèt a pé pré. Omoin, konmsa, kan ou fé revenir, tout i rès bien, bien, bien omozèn, hein. Voilà. Voilà. Kisa nou néna konmsa, Julie ? Alors, ben, aujourd'hui, nous avons notre amie, hein, qui est chargée de la culture à la mairie de Saint-André, oui. Stéphanie. Bonjour. Bonito-Plan, c'est ça ? C'est ça, ouais. Voilà, si je me trompe pas. Voilà. Et du coup, ben, Stéphanie, aujourd'hui, elle a le plaisir d'être avec nous pour la cuisine. Et bien évidemment, donc, on va parler bien évidemment de culture. Et de culture culinaire, parce que Stéphanie a dit qu'elle est critique gastronomique. Critique gastronomique, oh là là, madame. Voilà, bon, voilà, alors, voilà, dites-moi donc, donc, ça veut dire qu'il faut ne rien faire. Ou va voir, néna in pé na le don pour la musique, dot na le don pour les papilles. Voilà, non, mais en fait, il faut ne rien faire et juste goûter. C'est ça l'idée. D'accord, bien sûr. Parce que quand on fait, celui qui fait, apparemment, ben, il est déjà imprégné de tout ça. Il est jugé parti après. Hein ? Voilà. En fait, c'est ça. On peut pas être jugé parti, on peut pas être chef cuisinier et critique gastronomique. Voilà. Exactement. Faut choisir. Exactement, hein, exactement. Quand on arrive, on est extérieur, on ne sait pas ce qui s'est passé, on arrive, on se place et on goûte. Et après, on prend des notes, on fait l'analyse. Voilà, voilà. Là, actuellement, là, Malo est en train de couper des andouilles. Bon, mais ça, on le fait tout de suite, hein. Hein, on va mettre au feu, on va le faire revenir à l'huile un petit peu, hein, juste faire dorer un petit peu. Voilà, juste pour dorer. Et comme c'est un rougail, rien d'autre à l'intérieur que des oignons, de la tomate et un petit peu de piment. Tout à fait, puisque c'est déjà bien épicé au niveau de l'andouille, donc, voilà. Bien plus épicé que les saucisses, hein. Tout à fait. Ouais, ouais, ouais. Et ou dan le rougail, généralement, ou mèt safran ou pa safran, ou... Bah, le côté malbar nous fait mettre toujours un petit peu. Mettre un petit peu safran. Voilà. Juste pour colorer un petit peu. Voilà, parce qu'on aime ça quand même, hein. Et peut-être le kotomili aussi de temps en temps, Stéphanie. Ah, ça rehausse le goût. Après, pas tout le monde aime ça, hein, le kotomili. Arèt fé koz demoun, ou. Là, attends, ben, zot i vé kozé, ben, il faut causer dans la vie. Bon, d'accord, d'accord. Par contre, nou la pri dé gro piman. Voilà, hein, é nou va mèt dé gro piman, dé gro piman dedan. Hein, Malo ? Mé pran le fé la oubien pa ? Oui, pran le fé la, lé pli fasil, se fé la. Hein ? Voilà, mi lès aou fé. É nou artrouv dan in instan, la. Parfait. Mèt dedan, de lo, sa va, é rajout de luil apré, hein. Ah oui, koman nou lé bon. Ouais, ah, nou tout sa fé léfor, nou bèk dedan. Ouais, ouais, sa débèké. Nou la débèk le bann piman. Hein, la débèk le piman. Ah, pa. Mé ma, in ti pé manèv ansanm, li, mi suiv le dalon, malgré pou la promièr foi mi fé sa konésans, mé sé kèlkin de bien, super. Ah, ben oui, Miguel, sé kèlkin de bien, hein. Kom Jésus mèm, hein. Lé bon. Jésus-Christ, Jésus-Christ. Jésus-Christ. Mé bon, la, ou pé revenir, alé, rajout in ti pé, hein. Oui. Signature spéciale, sa. Moin, mi dira pa sé koi, mé li vien de di aou. Non, mé li èm mon signature. Sé koi son signature ? Juste mèm. Moin, non, mé moin, néna in gran signature. Mon signature, la, hein, okin marmay i gingn pa imit mon signature. Si li vé imit mon signature lékol, li gingn pa. Pa inposib. Inposib imit mon signature. Moin, fini in shantié, i dans in ti pé parèy ke li, mé la, li la mèt le paké, li, ouais. Sa, li lé, non. Ah, sé sa signature de... Ah, dakor, lé bon. Ah, lé pa de numéro 1. Ouais, ouais, ouais. Voilà, donk, fé revenir ali in ti koté fas, apré pil, hein. Nou rouzi ali in pé. Fas é pil, hein. Pil fas. Non, fo pa zoué ali avèk, fo lès ali, hein. Apré, ou retourn ali in ti pé, hein, le tan li fini bien kui. Apré, ou rajout lé zépis. Apré, la osi, mélanz pa bonpé, hein. I fo pa mèt bonpé kuiyèr dedan la apré, hein, osi, hein. Le piman, koman i lé, la ? Piman, banna atann débéké laba, i fo moud le piman, hein. Di Milien. Milien, fo sa moud le piman. Mix le piman, mix tout. Apré, ou va itiliz in ti pé pou lé krab, hein, é in ti pé pou, ansuit, apré, pou le zinzanm. La, le kuizinié, sé Christian zordi, voilà, la. Bin oui, mé nou repas ali a min, hein. Ouais, voilà. Oui. Parske Arbo la donn in kou d'min osi. Donk, moin, ma repran mon kaméra, hein, voilà. Hein. Voilà. La, i fo retourn ali la, Malo, alor, hein. Kan i kraz, mé non, moin, i kraz pa tro. Li lé bonpé pli solid ke zandouy de por, li, hein. Oui, oui. Ouais. Parske, mi koné pa si i mèt in pé la trip de poulé dedan la, hein, mé in zour, ma domann mésyé Alagama, hein, parske sé shé Alagama ki sort sa, hein. Le DJ zordi, ma fé le DJ. Ma fé le DJ Kanal Austral, ma la mix piman. La mix piman. Ah bon. Sa ki koz la ? Ouais. Alor, fo pa kroir parske li lé vèr konmsa ke li lé for, hein, parske ladan, ou la mèt in ti pé gro piman de la kour osi, konm ma parti shèrshé talèr, hein. Ke dé trik bio ki vien du jardin de Kanal Austral. Voilà. É nou lé an plas. É ou koné défoi, mi sa di aou in afèr, hein. Il faut parler un petit peu français parce que ton émission va aller partout dans le monde. Oui. Aux Antilles, Guyane, Martinique, Guadeloupe. Et la France. Il faut faire connaître les gens que nou koz kréol La Réunion et nou parl aussi le français. D'accord, voilà. Et là, aujourd'hui, j'ai mixé le piment. Je suis devenu DJ pour l'instant. Voilà. Mé bon, ou lès in ti pé zinzanm pou lot koté apré. Apré, si ou alé tout suit, omoin déglas ali in pé, non ? In pé zinzanm. Le zinzanm, i déglas ali, hein. In ti pé piman dedan, hein. Bon, i fo pa voir loizo pou son plimaz, parske piman la, li lé vèr, mé sé parske la razout in ti pé gro piman de la kour dedan, hein. Ouais, hein. Ah bon, li la di konmsa, li lété DJ. Donk sé pou sa li la mix piman zordi, hein. Voilà. Donk li lé in pé vèr, mé li lé pa si for ke sa, hein. Sé pa konm kan Toto i fé. Toto, li, ah, donk konmsa, li mix pa gro piman avèk ti piman, li, hein. Oui. Hein ? Ou la vi sa, hein ? Toto, li di konmsa, li mix pa gro piman avèk ti piman, li, hein. Konm la, i fo tout zafèr, fo i mélanz. Mélanz, voilà. Konm La Rényon, lé mixité. Voilà. Mé le piman, nou mix ali. Voilà, apré, ou devien DJ. Apré, mé lé DJ Kanal Austral, DJ Piman. É bon, voilà, tout suit le tomat apré, la, hein. Ou vé pa déglasé avèk in ti pé de rom avan, non ? Le rom ? Oui, déglasé in ti pé de rom dedan. Atann, madam, la, le rom, le rom, t'as le rom ? Voilà, sa li, avèk in ti rom Isautier, tourn le boutèy, ou pé montré, hein. Sa, sé nou la fé sa, hein. Anfin, sé nou la fé, mi koné pa si bann la fé, mé sort La Rényon, hein. In ti rom Isautier, in ti rom aranzé, konmsa, dé bon. É ouais, pa plis ke sa. Voilà. Zis pou donn in ti gou déglas, in ti pé. Konmsa, i gingn in ti léfé zandouy. Voilà. Tout fason, lalkol la pi dedan, hein, parske avèk la shalèr, ou koné, lalkol i évapor a 120 degré, hein. É konm dan la marmit, sé plis ke 120 degré, donk na pi lalkol la, dan in ti linstan la, hein. Voilà. Voilà, la, razout tomat dedan. Voilà. É bon, bien. I fo lès in pé pou le krab, hein ? Pou le krab apré. Voilà, i fo dékrout ali in ti pé. É sé la tomat ki sa dékrout ali la, hein ? Sé la tomat. Ouais, ou pé kouvèr in instan pou ke la shalèr a l'intérieur, le marmit laba, le kouvèrtir marmit laba, i voi laba, hein. Hein, é antretan, mi sa voir in ti kou Jean-Claude Gigan, hein. Ah, Jean-Claude, ou antrinn prépar le zinzanm. Zinzanm, hein. Oui, oui, voilà. Zinzanm, aktièlman, lé sou tèr, la poin tro de fèy, donk sé pou sa lé in ti pé dir, mé lé pa grav. Sé pa grav, nou, sa mix ali la, hein. Oui, nou nora la solision de mix ali, pas an marmit laba. Voilà, mix ali avèk zinzanm, sa sé pou out krab, sa, hein. Bon, sa fé dan in ti instan, hein. Ok, mèrsi. Lé bon, lé bon, lé bon, hein. Ok, alor, mi arvien voir Malo la. Sa kouvèr. Kouv ali apré, in instan, ou tourn ali alor. Ouais, ma pa gout de sèl, mi koné pa. Mé bon. Ouais, é apré, ou razout, sa fé pa gro piman la. Ouais. Gro piman avèk zoignon vèr. Lé bien préparé. Hein ? Voilà. Piman, zoignon vèr. Zoignon vèr, gro piman. Na zoignon vèr, lé la. É le gro piman osi, lé la. Hein ? Amèn in ti pé. Mèt dan krab, sa ? Oui, non, non, sa sé pou le zandouy. Ah, dakor. Voilà. fé aou, prépar aou, koné ou lé vni ke, aou la komans kuizine. Kan ou la komans in afèr la, kan ou sa la gèr, ou komans out gèr la, ou rod pa mèt in ot solda pa formé dedan. Lé bon, lé bon, lé bon. On prépar le gro piman pou in instan, hein, rajout dedan, hein. Hein, lé zoignon vèr osi apré par la suit, hein. Voilà. La kouvertir, une fois que la tomate est presque cuite, donc le mélange est bien, hein. Voilà, il faut que li rann in ti pé son ji, hein. La tomat lé pa bien rouz, hein. Voilà, hein. É kan la tomat pa rouz la, défoi la, hein, ou pé fé abstraksion osi a la tradision, mèt in ti pé safran osi dedan. Ou koné koman, pa de problèm, hein. Ou koné koman i fé pou fé rouzir lé tomat ? Hein, koman i fo ? Koman ou tourn dovan ? Ah bon ? Ah bon ? Eh, ou koné kosa li di, hein ? Ah, ou koné koman i fo fé pou fé rouzir lé tomat ? I fo mèt in afèr ladan. Koi ? Ketchup. Hein ? Ketchup. Ah bon ? Non, la di, fo mèt touni dovan. Lé gars, mèt touni dovan. Déza, mèt, ou lé touni dovan, rès dé tomat. Ou mèt touni dovan, tomat i vien, tomat, sé koman ? Tomat arbis. Mé bon. La, ou la rajout in ti pé safran dedan parske lo tomat té pa asé mir, hein, pa asé rouz, hein. Tomat. Hein ? Kan tomat lé pa rouz, eh ben, i rajout in ti pé de la koulèr, hein, parske sinon, lé blèm. Lo tomat té kontrarié. Tomat té kontrarié. Voilà. Ah, ou Jean-Claude Gigan. Ouais. Ah, ou na in spésialité, ou sé baba fig, non, laba dan lo sud, non ? Ben, pa spésialité, mé si i fo fé, nou fé, omoin. Hein, ouais. Ah bon, hein ? Ouais, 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 ouais. É ou, kèl ou préfèr, ou sat lé rouz dési, oubien sat lé blan dedan, kan baba fig ? Atann, moin, mi amenn lé dé, moin. Lé dé an mèm tan ? Lé dé, mi gingn zéré, si fo zéré. Hein. Ouais. Ou na in pé, i èm pa tro sat lé rouz dési, i préfèr lo blan. Ah, na in pé, i zèt lo blan, i lès lo rouz. Sé vré, parske na lo yin, lo yang, hein. Ti shou baba fig, mèm, i di ke lo ti kèr, mèm, sé méyèr, mé mèm lé fèy rouz, ou koné préparé. Ouais, ouais, ouais. Lanvlop rouz. Voilà. Lanvlop rouz, hein. Li lé o top, hein. Ouais, li lé o top, hein. Ah, oui. Donk la, ou fé in ti pé lé zoignon vèr pou lé dé, la, an mèm tan, hein. Voilà. In ti pé pou lo krab osi an mèm tan, hein. Ouais, voilà, ou fé lé dé an mèm tan, hein. Bien sûr. Lé bon, hein. Ok. Hein. Mé i fo mi gout in ti kou si na asé de sèl. Hein. C'est bien saucé, c'est bien pimenté, c'est très bon. É mi kroi ki mank in ti pé de sèl, non ? Konm banna i di. Hein ? Zot lé dakor avèk moin, hein ? I mank in ti pé de sèl. In ti pé, in ti pé, in ti pé. Vo mié razouté ke néna an plis. Voilà, ke néna an plis. Voilà, voilà. Piman, zoignon vèr, tout lé fé, hein ? Hein ? Jean-Claude Gigan donn in ti kou d'min pou lo gro piman, pou lo zoignon vèr. É la, ou rajout lo gro piman dedan. Ou lès kui in ti pé, hein, avèk la vapèr, hein, parske i fo kouvèr konm tomat, li, hein, in ti instan solman, é apré rajout lé zoignon vèr. Hein ? Ok, voilà. I kouv in ti pé, alor. Ouais, ouais, i kouv in ti pé. É apré, zoignon vèr apré, hein. É li tourn pa sa, hein. Sa, i tourn pa kan i mèt gro piman dedan, hein. I tourn pa sa. Ou koné in kréyon, in ti, hein. I tourn pa, rienk kan ou dans séga, i tourn. Ah, rienk kan i dans séga, i tourn. Alor, i paré ke moin, mi dans séga. Ben, moin, mi dans séga. Ah, oui, pardon, té, mé mi di, ou gingn in signatir mizikal. Moin mèm pou dansé la, mi pansé pa, moin, mi rès pa rogard sa. Koman i fé zafèr la ? I fé konmsa, konmsa. Ah, mi lèv lo pié dèrièr. Mi lèv lo pié dèrièr. Tout est rare, là. Li lèv lo pié, li sort koté moin. Li dans, li dans konmsa. Ah, dakor, alor, hein ? Shant, ah, shant, shant. Shant, shant. Vien, ou la shanté. É sa fé shanson Jean-Claude Coindin. Allez, fais bien la chanson, hein. Moin la, li anvi de kit aou, é zan. Alor, i paré konm i dans, mi soulèv la zanm dèrièr. Sé vré ? Non, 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 sété pou voir lo rouz de mon Louboutin ke m'avé mi lo soir. Bien sir, ou la pa konpri. Bien sir. Milien, Milien dans pa bann demoun sé zot. Oui. Tout le monde, Julie, vien. Oui, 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 lé la. An fin de kont, la, sa pa konpri. Jean-Claude la fé mont azot koman i dans Madison a lanvèr. Voilà. Et en montrant ses belles chaussures, tout simplement, maman, c'est le style, ça. C'est le style, ça. Ça, c'est un nouveau style. La, ou fé lo malbar, la. Le style 2025. Hein, ou fé lo malbar. Ou na dé Louboutin, ou mont tout Louboutin, soulèv out pié kan ou dans. Hein, sinon, a koi bon avoir dé Louboutin ? Alor, le nouvo dans la sorti tou lé samdi dan bal. Koman i fé ? Koman i fé ? Madison a lanvèr. Atann, sa. Yes, sa. Big up Kanal Austral, rienk Kanal Austral, i fé konmsa. Lé bon, la, Malo, pa la, moin la. Malo, sa rajout lé zoignon vèr dedan, la, tout de suite, la, apré. Oui, parske li lé bon, ya, hein. Ah bon, lé bon, hein. Ah, lé bon, ya, hein. Voilà, vien voir sa, vien voir sa. Tu vois ça ? L'odeur m'a attirée, là, non ? Ah, ouais. Alors, comme on voit son petit rougail zandouille, poulet. La couleur est magnifique, l'odeur est magnifique. Ça promet d'être bon. Et le goût, bon, tant que le sel est bon. Si, j'ai mis le doigt dedans. Il y a un petit peu piment. Oui, c'est bien pimenté, c'est bien épicé. Ça a l'air d'être bon, là. Voilà. La cuisine. Première femme, il fait la cuisine. Li lé mantèr. Non, li lé mantèr. Tout le temps, li fé la cuisine ici. Ouais, ouais, ouais. Sauf que c'est pas lui le responsable de la cuisine parce qu'il est toujours après Toto. Mais là, di, fais coucou Toto. Fais coucou Toto. Big up Toto. Toto, nou yèm aou. Eh. Moin sa di in afèr, non, la. I love you, Toto. Ou sa di ali konmsa ke si mèm domin li vien pa, ou gingn ranplas ali. Ah, non, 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 pa di sa, moin. Ou lé pa fatigé di dé méchansté konmsa ? Mé non, mé pa Toto, zamé. Ah bon. Zamé, zamé. Non, mé non, sé pa sa, mé bon. Non, mé konm Toto, cet après-midi, ce midi, il est pas là, mais il sera là cet après-midi, hein. Oui, il a un rendez-vous important. Voilà, voilà, il a un rendez-vous important, mais donc, c'est Malo qui la ranplas ali in ti kou. Au pied levé. Mé moin, mi èm bokou Christian i kuizine. Au pied levé, parce que Malo aussi avait des loups boutins cet après-midi. Christian, moi, j'adore la cuisine. Dans les mains. É film amoin konm i di sa, hein. Quoi ? J'adore la cuisine de Christian. La brilé. Mais pourquoi on a dit, va goûter le cari, c'est bon, mais non, pas brûlé du tout, il plaisante. Non, pas brûlé du tout. Bon, voilà. Hein, la désidé ke banna i sa fé. Parske an fèt, zot navé pa rien pou fé, donk, du kou, i fo de la zot afèr pou fé. Ouais, exactement. Hein, voilà, donk, é nou, konm nou lé zanti, nou konpran la, hein. Voilà. Lès azot fèr, hein. Oui. De tout fason, nou lé a koté, hein. Nou nora toujour lokazion la proshèn foi. É nou, nou va gouté. Ok. Nou va fé kritik gastronomik. Pas de souci. Mé bon. Ok. Sé travay, sa. C'est mon travail, ça. J'entends qu'on mal parle des femmes, là. Critique gastronomique. J'entends. Hein, lé bon, ok. C'est mon travail. Hein ? Non, le gaz est pas fermé, là. Julie, Stéphanie, sé zot i fé la kuizine, la, alor ? Sé zot i fé le krab, alor ? Julie fait, moi je surveille. Et toi, après, tu goûtes, hein, tu m'as dit que tu es la critique, gastro. Gastro, ouais, gastronomique. Oui, gastronomique. Voilà. Non, non, pas la critique astronomique, hein. Astronomique, non, non, nous ne sommes pas là. Gastronomique. Voilà, cet après-midi, on va parler d'astronomie cet après-midi. Hein, on va parler de multivers cet après-midi. Nous allons parler d'astronomie. Oui, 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 oui. J'ai fait une fiche pour toi parce que tu co-présentes avec moi. Donc, j'ai déjà fait la fiche ce matin avec toi. Le multivers, alors, hein. Oui, est-ce que nous parlons aussi, on va parler ça avec quelqu'un qui s'appelle Natacha Moutoussamy. C'est une astronome ? Ou non, elle est une guérisseuse et elle est, comme on dirait, donc de l'astrologie. Voilà, on va parler. Non, mais non, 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 elle guérit par l'astrologie. Donc c'est, comment est-ce qu'on appelle ça ? Thérapeute. Holistique. Non, pas holistique encore. Ah non, bon, on verra avec elle cet après-midi, alors, hein. Elle a sorti tous les noms, tous les mots, là. Là, tout i sort, là. Voilà, hein. Est-ce que c'est suffisant, l'huile ? Encore un petit peu, encore un petit peu, parce que il faut que ça crampe un petit peu. Même quitte, à la limite, on peut jeter l'huile après. Mais au moins, comme ça, le crabe est bien rempli d'huile, hein. Il faut pas que c'est sec, hein. Voilà. Voilà. Voilà, là, là. Hein ? Attends, je vais mettre un petit peu la marmite bien droit sur le feu, parce que la marmite est pas sur le feu bien. Hein, recale la marmite, s'il te plaît. Un petit peu. Voilà. Allez, ben, vide dedans. Ben, la cuisine, c'est Julie qui vide dedans. C'est Julie qui, voilà, comme on avait un peu de l'eau dedans, c'est normal que ça crépite, hein. Voilà. Et là, ça va changer de couleur vite fait, là, alors, hein. Ah oui, là, tu vois, ça devient orangé. Ouais, ouais, ouais. Bon, Stéphanie, tu restes loin, alors, toi. Voilà, tu sens déjà le parfum du crabe, tu sens de la marmite. Voilà. Voilà, il va changer de couleur, il va prendre un petit peu ses formes, hein. Il va devenir un petit peu plus rose. Ah, bien même, hein. Bien rose, hein. Bien rose, hein. Ouais, ouais. On sent là, hein. Voilà. T'as vu, t'as réussi à me faire cuisiner aujourd'hui, hein. J'ai vu ça, j'ai vu ça, j'ai vu ça. Hein ? On sent l'odeur du crabe, là, hein ? Ah, on sent bien l'odeur du crabe. Hein, on sent bien l'odeur du crabe, hein ? Ça ressort très bien, là. Voilà. Voilà. Ouais, orangé, hein, donc. Un orangé, ouais. Voilà. Bon, est-ce qu'on peut ensuite rajouter les oignons ? Ouais, il faut peut-être attendre un petit peu, non ? On va attendre encore un petit peu que ça prenne bien. Parce que plus longtemps il va cuire dans l'huile, et mieux ça va être, parce que moins longtemps il va cuire dans la sauce. On rajoute les oignons. Je rajoute les oignons. On va dire qui correspond bien au volume du crabe. Donc, il me semble qu'on a suffisamment d'oignons, hein, vous voyez ? Voilà. Ah, c'est bon, là, hein. T'as laissé un petit peu d'oignon, alors ? À côté, si tu laisses un petit peu de piment, on fera un piment avec, aux oignons tout à l'heure, alors. On fera un petit piment aux oignons tout à l'heure avec ça. Allez, bon. Voilà. Ok. Donc, je tourne quand même, hein, ma marmite. Voilà. Le feu est pas trop, trop fort, ça va, hein. Je n'aime pas travailler avec un feu très fort, moi. Ah bon ? Voilà. Ah ouais. Que ça soit quand même un... T'as vu, Julie, comment elle dit ça ? J'aime pas travailler avec un feu trop fort. C'est l'expert qui parle, là. Ouais, ouais, ouais. On dirait qu'elle est pro là-dedans, hein. C'est ça. Ouais, ouais, ouais. Ah ouais. Voilà. Donc, la dernière fois, c'était un cari de poisson rouge. Et là, on s'attaque au crabe aujourd'hui. D'accord, hein. Donc là, les oignons, ils mijotent tranquillement. T'as trouvé un tablier, alors ? J'ai trouvé un tablier, voyons. Ben oui, oui, oui. Je débrouille toujours, moi. Mais bon, alors, on rajoute de l'ail. L'ail. Voilà. Mais aussi. Voilà, ça va, hein. Ah, bien sûr. En fait, dans les fruits de mer, il faut de l'ail, hein. Oui, oui, oui. Dans les fruits de mer et le poisson, généralement, il faut de l'ail, hein. Mais il faut de bonnes épices pour relever le goût. Dans la viande, un petit peu moins, éventuellement, mais là, Julie, on en a mis tout, mais tout, mais ça va, hein, ça va, hein. Voilà, un petit peu de gingembre aussi. Peut-être pas trop, parce que sinon, ça va. Voilà, là, oui, voilà, ça va, hein. Faire attention, hein, quand même. Doucement, doucement, hein. Doucement, doucement, ouais. Certes, c'est un condiment, mais... Le gingembre a des vertus. Exactement, il chauffe le corps après, hein. Tout à fait. Voilà. Faut pas chauffer le corps aujourd'hui. Non, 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 hein. Le thym, peut-être tout de suite, parce que au moins, comme ça, nou kréol, ben, on met le thym en entier, nous, hein. Oui, bah oui. On n'éfeuille pas le thym, on n'égrène pas le thym. Quitte à enlever le bois après, hein. Voilà. Tu vas rajouter un petit peu de sel, ah, juste avant de mettre le piment, alors, hein. Parce que, comme on a dit, le sel doit se rajouter à la fin pour éviter de perdre le goût du sel. Hein, parce que si on le met trop avant, il va chauffer, il va chauffer le sel, et le sel, quand on le chauffe, eh ben, on perd le goût du sel. Hein. Parce que les gens croient que le sel n'est seulement salé. Hein. Non, le sel n'est pas seulement salé. Sinon, il n'existe pas de plusieurs types, variétés de sel. Hein, regarde, est-ce que le sel de Guérande est différent que le sel de l'Himalaya, par exemple ? Pareil, oui. Pareil. Hein, mais l'Himalaya, c'est un sel de terre, hein. C'est pas un sel de mer. Ouais. C'est un sel de montagne qu'on récupère dans les montagnes, hein. Voilà, hein. On rajoute un petit peu le piment. Voilà, un petit peu de piment. Voilà, un petit peu de piment, voilà. Oui, un petit peu, oui. Mais il n'y a pas que du piment dedans, il y a des gros piments aussi avec, hein, qu'on a mixé, hein. Hein, mixé par un DJ. Parce que tu sais, c'est le DJ qui mixe. Hein ? Ah bon ? Là, c'est le robot, c'est ça ? Voilà. Voilà. Oui, ça, c'est un peu gros piment, mais là-dedans, ils mettent pas gros piment dedans, là, hein ? Ils mettent pas gros piment dedans, là. Non, zoignon vèr solman, mé in ti pé la, asé, ouais. Ouais, mi pans asé, hein. Voilà. Voilà. On est bon, là, on est bien. Stéphanie, qu'est-ce que tu en penses ? On est bien ? Écoute, ça sent bon et c'est joli aussi visuellement. Ouais. On n'a pas déglacé avant de mettre les tomates, hein. Oui. Faut déglacer un petit peu avec un rhum, hein. Ouais. Ouais. Non, non, mais déglace, déglace d'abord. Ah, non, non, non. Ah, tu fais comme ça, voilà. Non, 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 non. Ah, non, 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 non. Mais c'est pas grave, hein, on peut faire comme on veut, hein. Voilà. C'est toi qui cuisines. Èske mi pé, ma pran in kuiyèr la, mi pé... Mais c'est bon, tu prends, prends, c'est pas grave. Allez. Ben, fé pa tro de malbar zordi, ou alor, hein ? Hein, zordi, fé pa tro de malbar, li fé pa tro son malbar, hein, zordi. La couleur est déjà jolie, là. Voilà, un petit peu plus, voilà. Hein ? Ça pique, hein ? Là, c'est la grippe, hein. Tu la grippe. Là, c'est les grippes, la marmay. Ah ouais. Ça y va, là. Lé bon, lé bon, lé bon. Hein ? Mi pans ke soi ou déglas, soi ou déglas pa, mé fo razout lé tomat tout de suite parske sa i komans a kolé, la. Rajoute les tomates. Tu rajoutes les tomates tout de suite, alors, hein ? Ouais, c'est bien. Ah. Et voilà, avec les tomates, les tomates va servir à déglacer le fond, à décoller le fond. Hein ? Voilà. C'est bon. Et tomates pas très rouges, hein, aujourd'hui, hein. Non, ça va. Tomates de serre, sous serre. Hein, tomates sous serre, pas trop rouges, hein. Hein. Et tu sais pourquoi les tomates sous serre, ils sont pas très rouges ? Pourquoi ? Parce qu'on les a pas serrées trop fort contre le doigt. Ah, non, mais c'est bien. Ouais, bah oui, quand c'est très fort, il devient rouge. Voilà. Voilà. Et là, les tomates sous serre, ils n'ont pas été serrées trop fort. Un petit bisou, bien amoureusement, généreusement, c'est bien rouge, on est content, voilà. Tomat la pi otan ni rouz, konm la, i kas ali tout de suite, i vann tout de suite. Ah là là, y a pas le temps d'apprécier sa vie, hein. Voilà, voilà. Alors là, à ce moment-là, tu peux rajouter un peu d'eau. Ça veut dire que Julie, avec les joues rouges qu'elle a, elle a été bien serrée. Ah. Non, non, la manzé tro de tomat. Tro de tomat. Ah, oui, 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 oui. Mais Julie, elle a... Il a pas réussi à répondre, hein ? Non, non, je sais, elle me sert tout le temps à boire, c'est pour ça. Non, mais là, tu as coupé le souffle, il a... Non, non, mais quand elle me sert à boire, je dis, chérie, serre-moi fort dans tes bras. Voilà, voilà. Voilà, même quand il va y manger, chérie, serre-moi fort dans tes bras. T'inquiète. Bon, allez, arrête de dire des bêtises et on a rajouté un petit peu de l'eau, un petit peu de l'eau, parce que ça, il faut que ça cuit un petit peu, hein, quand même, hein. Presque à la limite, on dit une sauce, hein, une sauce de crabe, hein. Oui, oui, oui. On dit pas un cari crabe, on dit pas un bouillon de crabe. Ah non, quoi qu'on pourrait dire bouillon de crabe. Oui, ouais, ça va. Mais c'est vrai qu'en général, les fruits de mer, c'est la sauce, le bouillon coquille, voilà, sauce crevette. Voilà, exactement, hein. À part la morue, la morue, c'est sec, sec, ouais. Mais sinon, c'est vrai qu'à chaque fois, c'est avec une petite sauce. Bien en sauce. Voilà. Hein. Voilà. Bon, il y a Christelle qui est arrivée. Comment ça va ? Et voilà. On est bon, hein ? Ça va ? Et voilà, on a notre petit cari de crabe. Voilà. Bon. Voilà. On laisse cuire ? Stéphanie, c'est bon ? En tout cas, c'est joli. Visuellement, c'est joli. On peut laisser cuire maintenant, un petit peu ? L'odeur est bonne. Maintenant, il faut goûter. Lé bon. Voilà, on verra s'il faudra rajouter du sel après. On verra un petit peu comment c'est. 42, lé pa li sa. 38, sa. Ouais, c'est du Quoi qu'en 42, 38, il y a un différentiel de 4 seulement. Voilà, il y a pas trop de grande différence. Non, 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 non. Il faut être connaisseur seulement pour connaître ce différentiel-là. N'est-ce pas ? Ouais, ouais, ouais. Hein, tu as ta règle avec toi, t'as ta mesure ? Ouais, ouais, ouais. Dans les yeux. Dans les yeux. T'as bien un front. Merci, Christian. Et voilà. Ah, voilà, mes commis. Un 38. Et puis, où c'est la fleur, là ? Ah, mé la flèr, gard sa, René la mèt in flèr pou moin. René la mèt in flèr pou toi. Oui. Non, li mèt in shapo pou, li mèt in flèr pou moin. Promié foi, bonhomme i mèt in flèr. Ah ben, c'est bien. Mais René, c'est un amour, lui, hein. Ah. Généralement, on le voit chanter à la télé, des petites chansons religieuses, généralement, là. Il a un amour inconditionnel pour Jésus. Hein, et donc, c'est pour ça que nou yèm ali beaucoup, il est très gentil. Hein, et c'est la seule personne qui ramène à moi des fleurs de son jardin, bien sûr, hein, de son jardin, des roses porcelaine, hein. Cultivé avec amour, hein, ça se voit. Voilà, regarde comment c'est joli. Magnifique, hein, magnifique. Bon, allez, on y va, alors, parce qu'il y a le crabe là encore au feu, là, hein. T'as vu mon chapeau, comment il est beau, hein ? Mi voi, mi voi, mi voi. Eh, alé, vèy le krab parce que ça brûle. Ah ouais, ouais, je veille mon crabe. Bon anniversaire. Merci. Hein, alors, c'était ton anniversaire hier. Avant-hier. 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 Hein, ben, quand l'émission va passer, ça sera longtemps. Bah oui, alors avant-hier, c'était moi. Aujourd'hui, c'est lui. Bon anniversaire, Simone. Aujourd'hui, c'est vous. Oui. Hein ? Mais bon. Bon, on demande pas quel âge il est, hein ? Non. Demande pas. On demande pas. Un an de plus. Voilà. On fait un coucou à Madagascar, qui nous regarde. Toute la famille. Bonjour, toute la famille à Madagascar, à Tuléar, à Tananarive, Canal Austral. D'accord, merci beaucoup. Veloma. Veloma, veloma. Bon, ben, Christelle, mi sa oir in ti kou. On va rajouter. Allez, vite, avant il brûle, là, avant il brûle le crabe, là. Pas encore. Alors, ça, c'est un mélange de kotomili et de oignons verts qu'on peut mettre dedans tout de suite, comme ça. Vous êtes sûr ? Non. Vérifie avant, sans. C'est du persil. Non, c'est pas du persil, c'est du kotomili. Ah bon, d'accord. Oui. Bernard, comment ça va, toi ? Oui, là, doucement, doucement. Ou la vi koman Julie cuisine aujourd'hui ? Oui, mé sa la, sé in star, vréman, Julie. Ben, é la, li la gingn in shapo. Hein, Jean-Claude, ou la vi le shapo de Julie ? Ah oui, très joli chapeau. Ou la vi ? Oui, oui. Ben, lé pa son anivèrsèr, moin, mé mi gingn dé flèr, èl i gingn in shapo. Et moi, j'ai un chapeau. Merci beaucoup à René, hein, pour sa gentillesse. Ah, René qui est là avec nous, là, hein. Voilà. René, dis-moi un petit coup, toi, tu es un coiffeur, un ancien coiffeur. Oui, alors ? Pourquoi tu es le seul coiffeur qui a des cheveux encore à cet âge ? Ah ouais, il n'y en a plus beaucoup, ça va, là. Ou koné ou ? Parske li vé resanm Nicole Croisille. Ah. Ah, ou la vi, ou la vi koman li lé, ou la vi koman li lé. Stéphanie, ça va là, hein, lé bon ? Ça va, ça va, je regarde, je regarde. Oui, oui, oui. Le kotomili ma pa vu. Ah ben, je coupe le feu parce que le cari, il est fin prêt, il est bon, hein. Voilà, na la sos, il manque un petit peu de sauce. Ah, li lé kui, hein. Hein, dopi le tan li lé su le fé, normal, li lé kui, hein. La poin kui, li lé kui. Ah, poin kui, li lé kui. D'accord. Eh bon, ok. À tout à l'heure, mon petit crabe. Eh bon. Le goût de sel aussi. Bon, nou sa manzé avan, hein. Oui. Non, oui. Après. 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 D'abord, nous avons une petite interview à faire. Allez, bon, à faire. Allez, bon, ok. Ça sent bon, ça. Ça sent bon ? Oui. Ouais. Je mets tout sur mon plat et puis je goûte tout. D'accord, ok. Hein, mon gars, ils ont dû. Le crabe est là. Simone qui est avec nous aussi ici. Simone, bon anniversaire encore, Simone. Merci. Bon anniversaire, Simone. À tes 20 ans, ma chérie. À tes 20 ans. Oui. 20 ans. Merci, t'es gentil. Ah ben oui. Ouais, ouais, ouais. Ouais, ouais. Ah, ki lé loin, nos 20 ans. Ah, lé pa loin ditou. Nos 20 ans de demain. Hein ? 20 ans, lé la mèm. Simone a 20 ans aujourd'hui. Et moi, j'ai 18 ans. Ah ouais, bah, c'est bien alors. Moi, j'ai 17. Merci, Jean-Claude. Néna, moin na 58 ans. J'ai 25. Mé akoz zot lé mantèr, zot tout konmsa ? Mé la, sé pa vré. Eh, regarde ça. Oui, voilà, moi, je mens jamais sur mon âge. 58 ans et fier de l'être. Hein ? Oui, exactement. T'as raison. Hein ? Et sa i èm, i èm, sa i èm pa. Ben, lé bon, mé pa grav. Tant pis. Voilà, hein. Mais non, j'aime bien, t'inquiète, j'aime bien. Ma pa koz di ou, moin, la, ma pa di ou, moin. Konm adan, sé ma pa lèv la pat. I falé pa prann lé po. Konm adan, sé ma pa lèv la pat. Ben oui, mé normal. Non, mais ça, c'est le style de 58 ans. C'est mon style. Son style. Hein, kan moin mi dans, mi lèv le pié dèrièr. Donc, voilà, pour tous les commentaires, c'était son style, maman, i pran pa mal. Non, mais c'était juste pour montrer mes loups-boutins en dessous. Vous avez pas vu ? Sa malbar, sa té, malbar, té, kosa ou kroi, oh. Alors, Simone, toi, tu manges de tout aujourd'hui ? Ah oui, hein. Bah, mange tout. C'est mon anniversaire, là, je mange tout. Mange tout. Mé kosa ou fé avèk kalou, la, konmsa ? C'est pour casser la pince. Pour casser la pince ? Du crabe et récupérer la chair dedans. Mé zot i manz avèk la min ? Dans la main. Hein ? Voilà. Eh ben, on a la technique alors, hein ? Bien appris, hein ? T'as vu ça ? Eh ben, dis donc. On n'utilise pas les pinces à crabe ici, on utilise les calots. Les calots, exactement. Tu vois, façon créole, hein. Bien sûr, on a dit Dipavali. Façon créole. Eh ben, Saint-André avec le Dipavali, on a un calou, hein ? Exactement. C'est bon, le calou, hein ? Moi, j'aime bien, c'est sucré. Excellent. Ah oui. Ouais, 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 bon. C'est top. Bon appétit, hein. Bon, Julie, nou retrouv, hein. Nou retrouv. Super bon, hein. Bon appétit. Mi gingn pi èk zot, moin. Sa va ? Ah ben, va revni, hein. Prochaine fois. À la prochaine fois. Bon appétit tout le monde. Bye bye. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.